Hello, good evening to all my loved ones, good evening to all my friends in the house. God bless you all for me. All weather is back again. You know, whenever you see all weather, meaning there's good news for you. Not only good news, information, advice, and things you need to know. That is why I'm here for everybody. So the good news today is about this passport. You know, my previous video, I said whenever there is information, whenever I hear any information, I will be the first person to share it. Sorry that I came this time. It was 2-3 days ago, just because I'm always busy. That is why I never give the information. Now, concerning the passports, for those of us who don't have passports, so if you want to apply now, you can apply for passports. That's the good news. Then maybe you have passport before but it's expired. You want to renew it. Brothers and sisters, you can do it now. If you want to apply, if you don't know how to go about it, you know how to reach or whether if you want to reach me, either you message me through WhatsApp or through Messenger. You can also call me, especially this period I'm always busy. It's even better you call me so that I will not miss your call or miss your message. So if you have any question to ask, kindly call my line, reach me through WhatsApp or through Messenger. That is for that. Another thing I would like to inform everybody, especially those who don't have permesso di soggiorno. You know, before they were saying without permesso di soggiorno you cannot do your passport. That was true and that was then. But now you can do your passport if you don't have permesso di soggiorno, because Nigeria passport is Nigeria property. It belongs to Nigeria. So that is why they decided to issue it to every Nigerians in Europe. So if you want to do it, don't think that you don't have permesso di soggiorno, you cannot do it. Guys, you can do it now. You can apply if you want to apply. So go ahead and do it. And another thing, please don't forget to share this video. Very important. You might not be the person that need this information. It might be your brother, it might be your sister, it might be your friend, it might be your mom, it might be your best friend. Please share this video to your loved one. And another thing, don't fail to subscribe to my YouTube channel, so that whenever I upload any new video, you will be the first person to share it, to like it, and to get the information. That is why it's very important to subscribe. That red button, just press it and press the notification bell. So whenever I upload any new video, you will get the message. Another thing, please don't be afraid that if you subscribe to my YouTube channel or to anyone YouTube channel, they will collect your money. No, subscription is free. It's free. You don't pay for it. It's just for you to press it. Why it's very important to press it? So that if that person upload any new video, you will be the first person to see it, to share it, and to like it too. That is why it's very important to press that red button below. So if today is your first time and you have not subscribed to my YouTube channel, what are you still waiting for? Go straight to that red button and subscribe to my YouTube channel. Another thing, let me go back to other paesina too. Comunque sto parlando di passaporto. Lo so che tante gente mi dicevano: sorella, noi non capiamo cosa tu dici, cosa tu parli. Qualche volta mi piacerebbe fare così, un po' di italiano, un po' di inglese. Sto dicendo il passaporto di Nigeria. Se tu vuoi fare, anche voi potete fare. Comunque non lo so come funziona. Se riesco a aiutarti voi, io sono contenta di fare. È questo che sto spiegando, come loro devono andare a fare. Perché qualche giorno fa c'è uno di mio fratello è venuto da me: sorella, guarda, non c'è tempo per fare questo documento perché scade questo mese di luglio. No, se tu mi segui e se faccio come sto facendo, un po' di italiano, un po' di inglese, riesci a capire quello che sto dicendo. Come ho fatto prima, c'è un video che ho fatto prima, hanno allungato. Prima era il 15 luglio, ma adesso hanno allungato fino a agosto. Il 15 agosto. Se c'è qualsiasi cosa che devi fare in paese tuo,
c'è il tempo per fare, non dici che è passato, non riesco a fare perché non c'è tempo, oggi è 8, non posso fare, non è vero, tu riesci a fare, trovi il paesino tua che stava qua, che lo sa questa legge, chiedi come funziona, così riesci a fare, se no si perde tempo. È questo che sto dicendo, se c'è qualsiasi cosa che riesco a fare, guarda, grazie a Dio che voi mi conoscete, lo sapete come faccio le cose mie. Io non posso fare solo nigeriani che voglio fare queste cose, no, è tutti stiamo tutti uguali. Se non lo sai, trovi qualcuno, sia in ambasciate, dove sta, se è Roma, non lo so dove, tu puoi chiamare loro. Cosa mi serve per fare questo, per fare il passaporto, per fare questo? Se tu non chiedi, fratelli miei, sorelle miei, non puoi fare queste cose. Ecco perché è molto importante di chiedere domanda. Stavo contenta che quello fratello è venuto da me a dire che sorella, come devo fare? Quello che se riesco a fare io sono contenta di fare per tutti. È questo che sto dicendo con inglese. Ok, ci vediamo. Back to my country people. So that is it, my brothers and sisters. Please share my video, like my video, and subscribe to my YouTube channel. Let me leave you guys. See you on my next video. Ciao.